Loke nos ke trese dilanti ta ku nos ta hopi kontentu ku SVB ayera duna un chans pa 6 siman mas pa entregá un bezwaar. Loke ta importante pa sa ku ningun miembro i ningun komersiante, te ku nos ta na altura di dje, no ta nengando di paga. Loke nos ke puntra SVB su poko kooperashon ta pa wak kada kaso individual di esun ku no ku tin difísil pa paga. Mayoria di nan ta pagando, mayoria di nan por pag'é den 5 luna, pero e no ta tur. E grupito mas chikitu ta esun ku tin mas difikultat pa pag'é den 5 luna, un plaka ku a wòrdu distribuí den un aña i mei pa 2 aña, un aña i mei ku nan a haña. Kòrda bon, ta algu nobo pa tur e komersiantenan aki. Ora bo no a bende luna, anto un dia bo hasi un kálkulo malu, pasobra un plaka drenta di luna promé ku bo no tabata sa ku ta bai drenta, anto yori bo no a kualifiká zogenaamd fin luna, anto hopi ya bo ta haña bo ku un surprise. So, na kuminsamentu mi ta kere hopi komersiante ni tabata sa kuminsá a pag'é bèk. Pero anyway, el a bira klaro despues, pero nos ta komprendé ku awoki por fin ekonomia ta lantando bèk, plaka ta kuminsá drenta bèk, nan no ta nenga di paga, ke men nos ta haña jammer si un kompania chikitu awoki tin ku haña di un situashon ku kòrda bon, no ta SVB so ta na atras. Awoki tur hende ta ataká belasting, SVB, ke men nan ta haña tur e gastunan atrasá tambe pa bin, ke nos ta pidi un súplika eigenlijk na SVB pa wak e kaso di e kompania chikitunan aki ku no por handle den 5 luna, wana individual. Mi ta asumí nos a for bisa tur nos miembronan zorg pa entregá un bezwaar i nos a pidi SVB yorei pa tuma konsiderashon ku esakinan wana, anto maybe ekstendé nan dia di pago. Nan no ta nenga di paga, pero no ban den 5 luna eksigí nan duna nan bezwaar, pasobra ya, esei ta un otro death sentence pa algun di nan. Trope ta un grupito chikitu, pero esei eigenlijk nos ke puntra SVB pa please wak e kasonan individual pa wak kiko nos por yega na nan, nan ke paga, ekstenderle un poko pa nan.